nikobwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo web design mabwate igani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo na green. Obutambe bwe mabwate iga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi bwo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate iga ase nyumba yao. Tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant nabo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha. Kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Uyakigima mwancho wa umurigarari karibu nande ase ekionga chinsa inye litukeliga lya lero lya Jumanne tariki 19 cy'umutinyi ogatano na gatatu mwaka wa 2025 ene kionga chinsa inye mnatia komanya mwancho murigarari nchani ngoro kwaro ni ototo nyangiri ni goto kubata na Rusen Makoli kurwase ensemo yimanyererio na aya negatia na kwaliganiria ase ekionga chinsa inye ngeru ekero batete guchinje na mafuta gose kindororo baenda baigura egere ibintu tonyara gutanga munebyo abantu baito mbanyara ko bagusira asinjire ngamuneyo abasaya babere gusira magimabo ase nyumba yo kwegokia chinsemo cha mugonga bunge ya machojo gechache kubwatakana no kuborwa kwembeo engia bona gagucha gusibwero ka Sofia mwango kakwenda sigishore guchie Sofia che mutai chuma na bamenyete igo bona kogenda ari ucha tata rusieroni tata rusieroni aroira chibese omugaka yo mokorwa sekenyero kiaramba ebunge ya West Mugirango korwa ekirero kiaye kubatakana no kunerirwa kwendemero mitiri no barenge yanke ya mwabaye munero yimugeti kurugari ya mureta so gento kiatokera munanje ngamumuro mwago se mumuro mwabo nambate tigente ke report kwa se police musayo mo gusaganwa na goito goika gukwa chinsemo cia poroko imehie bunge ya Bonchari
Manje muliri abasaya babere nigo basiria magimabo ime nyumba ya moyo kwego ke chinsemo chambugonga ebunge ya machoge burabu babirabo mumurano mweseke nigo bagotebekana kwa banse myaka 20 na konya nigo banyura marua bagatinda na bakagenda kurara ase nyumba eyo ya chendeta na kubwatikana mono kubara gwe chinguru cyomulero nigo ya chendeta eyo yagogatigwe na kwirera babirabo kwererwa embeo engiya iyo yanya gandikanya kwa bairira barabo kusiria amagimabo iribati kobi nigatara chinsemo chine kutwara ndio roboti ruwa asenchira yoboikirana nime asomo cy'omugonga abonsereria n'abamenyi bomukie oyo banyoretwe asomo ichano monene magega yabasaye babere omuiseke no mumurago siria amagimabo asomo basokano okuboro kwembeo imekera bukemenkantenga the world oroge sangangeri kiabete kise nyumba ya moyo kwego kigaiga setauni ito ya mugonga yabasaye babere bakagenda serum yokirie genereta bagaisike rororo later on genereta eliokiriria abana bali babere bakalinywa bagasavocate kuba uchi kogenda baadaye abanyene korole genereta kare yalimete inde bachi guchinja amafuta bakanyora basa bali babere no bali babigiti yanga engana na kirori barenga asabuo babere abo bari insi y'imyaka 20 konyora batindira asekera wiki kya wells ebiro bachiete gutimuka ase genereta yabekire room abantu barenga abimyaka meke batukira se epaye moga mugonga ntumuna barai mangana ya tatakiri abakororekana se tauni yaito asengencho ingakiene yerusa mokonyi bumunyakirego bw'echiro ya mugonga Jasper Mose nigo abaganiriye bonsi balia babugate ibirabu imeya mucyo mugonga nabagutumeka genereta ase okomenda chinguru karo chinguru che estimate cha burire barosie ase chikobera igo tugusaba abana biashara baito bonzi betoni ya mugonga ki chichenereta chiroserigwe asagia chikunyara koba agakufungeru ekero batete guchinje na mafuta gose kindororo baenda bayigura egere ibintu turanyara gutanga bunebyo barengana nere ebigori ebike byeso irie asobo tindu asekeremo kigoro mono ime yo mucyobogonga musinge kore ugotware ebirengereri ime ya mugonga egento abaganiriye gwetanga nebikoro binge biga bikwirira ubumwe bwabo gosira nende twaje abasaye baito n'abantu bonse bakunywa maru kaindiri etiga kunywa maru mu bwate stress na abantu baito bonse bakora se usabanyene club abantu bone bali ni stress mbali amuntu anyugire ni stress chiaye gakiti akomonderia maru umuntu otindete mono nandite akomomenta maru andi abande nigo batebire buna ebitangombire biganeirie ko bugorigwa gutanga ayakogenderera na mono kuimukiriria ibirengo byo gukinie sagwetera so kurende abasaye mono chipa chiroro chire chinyinge bana bakure barabake mono batarakorege saku oiga boli nigo basabire kurenda abana babo chinga kichiga bale rusa mbenyora ase matemwanga buna yayiga na kwenyora ase ogochigosira na kwenyora ase chingoma ikorwa kurwase obotindu bonga buno bwase bigoriye bike tagete serikali yaitu naba community policing amona abatinindi bechiro batokonya mangana yayiga so korora abana bake bandi bonse bagusurure se tauni ya mugonga nturi kuchugwanja mangana ngamunaya igoyo serikali yaitu ya Kenya na magina ebwaterane asogose okwo kwera ticket amangana munaya mabakorekana se tauni yaitu igaiga na se chiro ya mugonga ase wanya kuba gukweresha n'abanyene igoro yo gusira waba mumuro yo mona we gumisiko yo monya kwa gusira mu gwari tkurigoro abandi nigo bagoteba ngambare genanga andake kina kiabitete nabo igo ibintu bindi bikukwanirwa mbiyanga obolebi no kunywa maruko abere okonga ase bigori bire bikase nseme ya mugonga bona bamenye nigo batagete obolendi bunyako bukinwa irigo konya ebigori ebike nabo igo wale tobolendi ase chire ya mugonga nabo igo abana byasara baroro kuigo teri Tembe TV kurwase chire ya mugonga ere imya sensemo ya umachoge bura we county ya Kisa Maritani nje Gilbert Kobi naye mambe ya lero nigo bamenye bya kinyorugia igorora egotoka abrogation ya boroko ime bunge ya bonchali batwalege kule batwalege kule gatindi mayo musayo yomo asiria travel isoye gokwera nyumba kolengana ba Kenya kenyoro nige gotebekana muna umusayo yo nige tuna bantu batamanyekanetie nabo igo yamate ya nigo yanyara kaba kwane kinganza chinde nigo umusayo yo aberega gotwara akaboko gotambe na nigo banyako bakomochia egetambukireki esogotabuna nigo kerema mincha yelichiko nagotumanyia umulikite diponi asanya
Okogania kwa bange noko banoba moyo. Emambia ya rero ase kinyoro ya ikorora. Gotoke sa location ya Boroko imeje bunge ya Bonchari. Nikabamenye bense mejwe baturwa nebikuro. Aya maega yomosae aserieta taabu. Ngencho yaye emechando gotoka nyumba gasiretie obogima bwaye. Kimambi na kama mabere na irindiri na ikakasarani na irana kuna iranire na nyora konkari kwenda uchimana nyoro muntu gukura ngobori nkikiaba ngaya ya tabu okuri ngobori nkikiari tabu na habwati bane birundu na chapaka gaiga lakini kurunaga twagachite mambi gaiga bono nyubwete ngaigoro Chelsea chensi go senchensi nga chensi njabwate tabu uyu bari kumuitere nyumba eri amumuruminto ngana bamuitete Engana bonenene etigarete kobege tenda wili gochia sabanya kenyoro. Oyo sirete no mwana muswati ominto. Ekere twate buno mwana nyali kobokora lekere twacha. Ntwanya report iga gotatiga kene tigagiyate na kobekene. Abange bangote bana ekera itetu no chango chabo nchimanyite. Aya yanko yabe koro kumakambo. No mwana yo koro ku dadi Matias. Na bamwamba nete kurwa saitere tumali bakamubeka agaiga aya katwengo chimbara gatwigwete boro tokonya kurera igoro yo mwana style atigarete mwana olingeke ngwerere no mwaka konyora tarakura omwana aro obuso obwekase nyano kurusoko osokoro okorukutoni yatana ninche namusibete chingoli nina konyoro to chandire kenyo ekenyoro na kenenge murakoreki muratokorere keraba muita aba muraba mwabo chianko chia ababona bali bamuraba minto batigarite igaiga babire oyo mo ninche tomenyete nere mbaru che munago itwa one kera baru che munago itwa twachire gotema kuburi nga esababu ari goiterwe eka rumwana okuruma igaro taringe muya lakini rende eria igoro tabwate igoso rinde igendo kyo gukumia na chiango chabo chonse pino charenge na the badmitri no barenge yanke ya mwaba ya monero yemugeti kurugari ya mureta so igendo kyatokera munanje ngamu murumu ago se murumu abo nambate tigente ke report kwa se police to an extent balete gari mapema yika gari patate ko report police bono lendu na litwa emotional why na they were there gukwa na ekerekyo abaisemoke abo bakagere ko bakerori asugusaga no kwaye nabo kabona mambi natebunga muibo agasirete kurabu njini matingi kenge nanyo alithembule kumuita nkabwanga ki ingikiamuli okwaboso goitu kwaye nje nalingo tinje etiko mayanga niki kya penalty neliko murusi sikali nkobora nkyago tweru tukamubeka nyumba omumura bwe myaka 24 omanyire ko bomusaye bwe chinguru robana mbate mete kumurwanta linse mbate mete kumusiba bainga abantu abangokora monto amata kumwaka ra kwendo irwanirira onyora kendege ko obekamo okoboria bono gochia asabanto noko irangora asoko ire gitambo kero kirichiko asama okabo nabo mubetali gwakwa bari kumusiba igendo kyo kumye bagoteana agency gikosi kigari kweruka agency ne kemusibete gari gikumuita kubori chango chabo bagoteana mbali konyara go intervene kende hao bono mbali gwakirende police echemokonye tumaye to mondo gosire akoirwe police station tali goitwa to an extent yako kuripotere gitasenikya ukagatembe kuriga sesa location ya Boroko egotoke ward ya Mariba imeje bunge ya Bonchari eleterane nkoro kwa dipon asanya na mwancho omo rigarili nyagosira Perpetua Mokeira Jairo hwe myaka 20 noyomo omworoki wabo bunyagitari nigwani gwalitukulia lero asensemo ya Kegogi ime county ya Kisii aso mwega wa mayanda manene na oikiranwa numbaro omanne bo bamenyi Mokeira nigo asirete ogumabwaya asenyagitari chinsa isano magega yo konyora omwana oye asinjira cyo bututukano na gotiga magega omwana umunyaroka bwe yiki eyemo na gutumenye mulikito Daniel Ontiri Njomo muro gatatu umwana iga umunyaroka wewekemo kurwa chingaki cyo koiboro kwaye nigo era chiko mubetereria achake kuria endagira atarakonga kubatikana no gukwa kwa mamu mwabo Perpetua Mokeira Jairo bwe myaka 20 noyomo uyusiretyo bugema bwe magega yogokonywa asinyagitari konyoro mwana na magega yechisa isano agasiro bugema bwaye
asomwiga bwa mayenda manene uyokoleka rero asensemo ya Nyansakia ime ya Kigogi Kitutu cha North County ya Kisii umoroki goiga bobonyagitari nigo akorerwa masabo na koenigwa umwiga oikirenwa boigo numoro manene bobomenyi nabarai kurwase county ya Kisii twatebanga Perpetual tarenge morwaire eteka yo mwerio nebwateraneti akayana nyagitari marani nyasaka makonya biasi chinsa sasa chiabo tuko akanyoro umwana oyo bia muna gato mwaga gateba akabera no umwana for 5 hours mambia kaboka chiarenganga sambiri cha mambia kalire breakfast agateba na igura na arosire kurina kuokorosa agateba tiganti muka igo asa mariga manene tato mwabo nyagusira nigakwanira obwaba bwae iguru yoburendi bwo mwana oyo nonye no kugonka nechuba ataramanya buya ona abere na magombo mwana ne grasirite na nda abande mwe umwana oyo na musomba gakurithiri bakugira chweti acha gonkonya akagira chweti uchenko amagomba manene sana akimutsabireni mutsabireni was a fat of 4 amuna fat of 3 wewe to bororo to bwate no manene akimo tsabirani akimusabe ke ngwerere keria nyasa to boremu omwana uri ne roto ete bya mwana na tebire pole ase family ase njogo siro mwana moke obwate birangarira bya masomo akire nyasa na ere muna kare muna mubangirete ababangete bakiya nere kubororo omwana orenge college orenge gosoma abaigori babwata ogosemeri yanyarekanire nka baruro lakini I want to believe ngarira ikariri atigarete ndire libagari omwana oyo and we will see succeed nakigosoborendi bwo mwana wiga borachikoba nkurubuterege daseni kagatembe kuriga se county ya Kisii leterane nguruko Daniel untiri Manjo muligereri no gusaba goito twensinga umwana oyo nyarakaba agagokina aze chinjira chindonke nara nyarakaba gakomenya obugima bobwenderete gakaro mwana bwikeyemo no mugesana nengana yendemero korwa asorogongo rwa gusi nigo yabolire egose yabolire abange omorembe na abande gusirano na magimabo ase yokoyerwanira Thomas Mwenga nyakwe no mweburwa bwikenyero kia ramba imeye bunge ya West Mugrango county Nyamira uyu bworokirie na kurwa ekerero kiaye igoro yo kunerirwa endemero korenganere nigo abebuli baye batiganete kare moke ase ngina anywemetwe orwao konere akaimuki gitambukiro gyo komenya amo na ise nabono nigo endemereyo yaletire liberera ase batari kuigwana na ngina kubwatakana monoko nigwa kwendemereyo Polikapokara na mange korengana mono musacho yoiga asirieta Thomas Mwenga uyure bwe myaka 49 kurwase kinyore kiga kyaramba niga kwerera buna bakinete kurwasa matukama kiga ase ngina nyometu go cha senke yiga egotebekana buna isa asirieta nyakonya leso nigo batikanete ya mono mongino ya asirieta Sofia Mwengo uyu oswagete guchiase orogongo rungao nakogenda na kurukwire talinde Elia Sofia Jemtai boire ramba tata nyakwenya rezo rambaga mama akanganya garaika sigise arisana ginera ngaseri gukurwa 97 eseclashes na chire na rigiri tata onde biri boromo no bwa onde tayoraga boromo no bwa bogite buna banyakinyoro baroche ningi to boromo bwa itombore ndete emyaka yonse ngaita mama kurwera nainde ache koni iga kuruku Sofia Mwango ari sigisi akuruku Sofia Chemutai Chuma ari sigisi bona gagucha gusibwero ka Sofia Mwango kakwenda sigisi ore kuche Sofia Chemutai Chuma na bamenyete igo bona kogenda ari ocha otebi tata rusieroni tata rusieroni aroira chibese tata otigara kagonya gotore chaiga gwakanironi korenganamo na Mwenga nigakwerera enchira gendere ko bwagucandika asenga kintambe kubwatikana muno kuniriwo kuiga kwendemero intungano nya wika ole marigwe asoma beroye asikiranga niga kuniriwa na bana bamwise kumwabo abo barenga na tware mu cyanda bakomoyigo na mbuna okoboro nimbegerire Chuma bona nanye konda nare kogenda nkonyera abana bona tingo nyara omo bisokoro kumaina ore Nyamira lands
nero kurusi caution chiane ako aguchibeza no mogori okoru kobuki nyareso obuki ngio kombori nje no momura inde seito nyore yakiane omogondo igokonigu mamere nabwate ngende sigisi esako nganyere nje timbwati sengo gende nonye nabo nigatebire omukebe gotema kuri yobwene korwase bigambiro nigo taribora matunda gwika bono ase egati yabo bisaba marimo agendere ko babakomunireria aso gukorekania ebine byaberega gwikya seke gambiro nabekire caution ntangerende oboremo bokoni gung'aingochi nacha nanyore ya rusigo kingoirana nainde nabeka nainde nanyora maina nainde oitirari nainde orusiri bono ngumeti maina ng'akiagonjandera gekia no boene bwana oboremo ngotanga mbokonigu no mwandone kingotiga bokogenda ng'aingoira abana nayo nabwe naiboire nachire chindunde chinyinge abagambi mbamanyete amang'ana aya abagambi batemire gonkonye tata goteba tinda geti barasa bwone wone kerata getata geti barasa ng'akitoko gaya na amang'ana aya boroni gasokire na kuburia serikali abaraye na boigone kenyoro kunyarako bage komokonya elio omugori oyo gwikabono barubiri ratkunyarako baga kugura umugondo oyo otenenigwa egekogera tabwati asara agende na nigaru mutaka omwere nasabire serikali engonye omochumba one Steve Mogaka ngonye nondekere bunyoro kiaramba nasere tukuru sikizi nachirisa abantu baminto ngi mama kombori no tore na tata nasabire gakimongonye bantu baminto ngonye ginko ripoteri gitaseni kyo wanchite kya Katembe kurigase kuyereke kya Ramba imeye bunga ya West Mogrange County ni ya Nyamira inchigo nkuru ku Polycarp okara na mwancho mo rigereria basaye bekorigia chensi amo na bakenya na baganeti aboganeti burayo buya no bwasio ko butabwate bukurumi nabo bamusugetie oyo kabere omwasiri omukorobo bolendi bwaime omuske Dr. Fred Okengo Matiangi korigia ekirogo kyo burayo bwense asoboshorio bonne bo mwaka bwechiri bubere na 25 korengana ne kiombe kia gusi professionals gwetrase omunyakirogoye Moses Nyakiongora bono mugusi nigo aganeiri ko mwakira ekoko Matiangi gochia sebisa kubinde byesiko munagotumanya muri kito Kiribati Kobe no bochorio banene bwense ya Kenya bugenderete ko bawuchya omwaka o 2027 ngera chinsemo chirime yense nigo abantu nebisaku bagenderete kwiyarigania kurwa ogosira ase okugwatesia uri abanchete orogongo rwa gusitirura tigwa magega ase ebirundo byo kuria ekirugo kyoburayi bwense kwaro jenarenge meru the other day koraba kwani igoro miaka ebere tubwate bengera gotugochie miako mwako yomo lichikura chia tangazo na kiregento go intensify one build alliances organizing structures inde karago cha kalende ji campaign tumako enda abantu amako enda full plastic ababotani besokirie na komwao koboko yo kabeire mwaziri bw'oburendi bwaime Dr. Fred Matiangi na nigo mubaro ogenderete komenta kerituko Moses Nyakiongora no munyakirogo bw'ekiombe kya Gusi Professionals abagusi ntoramo nande ntotagete koba mono kubuga buna tole obo momboro omoyo noro ibinto mire bigo cha keigo byareta ugwatana nekana go keigo lakini abagusi ase baika bonsi bona iga ngorane tugukwana ngene riogi elimo korengana na Nyakiongora ogwesokia kwa Matiangi no kurangirirwa akorwa ase ebiroro bya Gen Z amo nerombe yende ya orogetio gutaisaneka kwabo iguru y'oburayi borobono tebe mono buna Dr. Fred Matiangi tingo teba na bwa sokiri wasene sogeti abantu bamurigia nye muinyorete especially chensi na abande ebaroche na umuntu tutagete obwate birengereri byeito noyo Dr. Fred Matiangi iguru y'omubaro bwa abaorokirie ganga yokuria ekirugo ky'oburayi bwense buna David Maraga na Fred Matiangi ni gonya Nyakiongora goteba buna abagakagurwa sorongo rwa gusimba kigo ikaransia bwabere eribanyane ko bakomwa koboko ori obwate omunso munene okubulie birogo ebikingo ngocha bole gwareta iberera gete no bombo jugete botari torate botabwenereti igo inye babere bagotena bagaka baikaranse babange igasi nechi nyinge no mugaka Justice Maraga nabwatenere obuya bwaye Fred nabwate obuya bwaye
Nyagusira Simeon Nyachae ebiro aboretie oburayi bwense nigo airete birugo byonsi kurwa sorwa ngurwa gusi yani Kisii na Nyamira buna county kolende omunguso omatiangini igore omonene korengana na Nyakiongora omunguso ye no le igoro kubworio Nyachae mwaete ne miaka ya eri ne renga miaka 23 ine miaka menge ebintu bya change abantu bagoteba dynamics have changed matiengi goro serierieta mugusio ndatanya goiko mugusitanya goika level ye national level asogo itabu kere kona yense nabagaka n'abantu abana abantu abanene ogosemeria nkoro igoro yo korigia ogosirwa kurwa isiko na omugusi kwimanya gisiasa na kwenekia uburayi obuya gukia sense ya Kenya tebie gente getengo cha gokorande na bako gekora airo bogambia tena ngo change ndense ese nebwate potential na batoko bana chi Asian Tigers bali bagoteba emyaka ebere yoka etigarete na emirindo ya gisiasa ni gegenderete kubwata ense negitariki rituko nerituko riri wagachikura no gutangazwa kumubi bikiranirwa naryo umaende bwacunya kwa bokororekana buri boteregetembe TV kurwase county ya Kisii amaretane nje Gilbert Kobi na igati abana bodaboda na nene abo bakwa okobakopa na durindo na abo bale abateneri beji stage au kurwa stage nsemo chia township board imehie county ya Nyamira niko besogena gutukutira lirube liria beri gutarase mitandao na olindo nigo kwa isikukurwa koba umurai we sector yuo imehie county ya Nyamira okwana bali kiba mangana chinga kibatwale gikaro nigo baene kibuna sector yuo nigere no botwereru boigoro na igo kugania abana bodaboda bande gotaige na chingomechio boigo niko basabira abana bodaboda bande kobwatia amachiko ye para na mono chinga kijiga chyo mutimoko eligo keania imbasokano ye chipara ora bwaito ndubona bodaboda Nyamira township na Nyamira south engima mbuya bole na ende gento twale kwanengeringa ki abantu ebintu mbire tugwete bike ngamarobe nara gweta gusengurwa arari ebito gotanga nembe gweta ndubona bodaboda township ora bwaito mbuya bole onyamagosa abeire indubona baraibe ward yose Nyamira south into togocha twekaranza twasorvo mochando iyo igo muntu tacha kurugurwa ali meteime acha gototebinga nkuburukania ale bodaboda ya itombuyere na ende sisi kama viongozi wa Nyamira tuko sawa marube nale tugwete ng'akarikire gosenguru Nairobi abwa abantu bagajiete gosenkori gosene mesori echingende bagacha na marube nara itugweta ko na gosari bodaboda lakini nakitota naki na ikiagara ngiri omukutano yo ne chairman ye ward ukwanere ebintu ebyo twatebanga bodaboda itombuyere maruba ayuntunte yegwete nande ina benga no muntu jeta asa kariga karube kaya igo nduna barai mbiya to no borai baitombiya bole igo abana bodaboda baito bonse simule muntu ndita basa ko bangaina ko security amarube are fake retas tanda kira ko leta rube mu boli ngo moete abatebi ngo moete onye tubwate president ito okurukunga mbadi na maite e protocol ekero muntu amizi behavior dirube nga gotomera na nenga kiri wikero mo chairman we county eruse yenjenda itekora kira abarundi baito ngambu ya mono asenge encho amangana ye chiachari achia ba minimo yona monta iteko batebi ngambu ya mono asenge encho yo Burundi obuya ande ntu abwateranire pake eruse ya erire bana bachieti korundi pikipiki emekore meke komasikorrekana goche town ma enjenta gete muraburi oyo monga ekeraru umurai onye no Nyamira south onago kore kikao na barundia gosetiganga abatebi abarundi ba yembara bia bachamani ba yembara bia tenenerete mobwe kanu Mr. Sekia nero mochamani yo township abachamani tobo mutu bwati kurumaiga nintu ikonta ito batabango burai bwito burobuya olindo bunare kururogoro bole sawa onye ne birube biko na gocha na inje mambo na muasiri bobolendi ugosebo bolemi na boigo obotugi imeye county ya Nyamira umusubati Paris Oroko nigo abasegetira balimi gosimekachi abakado chekerero gose asa avocado engana hatabire nigo gosekoletera umulemi oboita bonene nonya nigo muasiri iga nigo atabire county ya Nyamira yo yabirige kubasira abalemi ang'echiri bu 15 nemo kwetira asyo koba ebimeli byechi abukato ekyo munago tumenye muri kito fatigadi December
Abaremi kurwase kaunti ya Nyamira nigo basegetirwe ase ntunda yende ase okwebwatirania n'oboremi bw'echi avocado chekerero gose ase avocado omowasiri bw'oboremi naboigo obotugi ase kaunti ya Nyamira Omusbat Peris Oroko nigo atebire buna eserekari ye kaunti ya Nyamira nigo egenderete kubeka omokia ase okubabwatokera ebimeri b'echi avocado echiga ang'echirebu 15 muguchasa abaremi ba Nyamira na pesa kwa avocado. Tufanye kilimo biashara ndio tuweze kuinuka, na county government imefanya support in the past like has seedlings. Tumepartner with Floka and we gave out 15,700 and has seedlings to farmers. Tissue culture bananas, we also gave out, we are in the process of giving out 13,200 seedlings to farmers. Nonye nigo abaremi nigo basemiwe kuyorenda omutoyo iga buya wetera soko yobekera obwoyo wetugo buna chiombe chimbori nonya ne chingonde erio okene ne chinguru buna akwerera omuremi Evans Mosomi oranje simeka noro tubwatia sanene simeka no emete merongo ebere na be okurageri na be waka na bane fish na be okurageri ya kwaka ne mariogao nendagere ya okuri no bori mibua yekero kunyerera kuyichore ndo motori orunse ochichegoro motori goko bwata obwatire amatukangana na kyora nyane ko bagoko kasa kuru avocado obo mabua obo bonsi unabona mokoro che avocado chitu bwati cheke kusichi nene bre miake menge chiko avocado na bonera chinguru chiko kea ego koruki ego cheru yana chubuno kuna chechai naende yasebuka yanyore chingu kwanye bekero boyo yakwamba sawa korra kwane ngolino motekero kwa chikire endoye mo sichindo ibere ene chikira ngamero ngene ina bakanyora kwa wakane siringi 3 go sichiringi chiri bwenye asukuru asomo toyo Chingaki echecho nigo Irene Askombe atebire obuyabo kora oburemi oboiga nigo bokomokonya omuremi wetanga kurwase erioma nariegenga asengenjo omuremi oyoiga nabwatebesa ase omubuko oye Realize the vital link between gender-based violence and economic empowerment through agriculture. It aims to strengthen households and creates a safer and more resilient community, not economically only, but also socially. Hingo ripota Gatembe kurwaiga sironga ogichora West Mugirange County ya Nyamira Jeff Atigad Yesemba agokorera abananchi kurwase kaunti ya Nyamira nigo basemiwe kweneke wesoke naboigo gosokia abana babo kwegwa echanjo gusichanjo iligo kina abanyamansi bwemebere yabo okwana se egeikaro ekyo kya baletama abo batani kurwa ase sector Muyetali oyo otenete echanjo kurwase kaunti ya Nyamira serieta Irene Kerubo igayane kirebuna chichanjo nchire ochia chire chinya echio abananchi bagwenete kwenyorera ase geta abananchi wase asase geta abananchi wesokia asobonge munagotumwe muri kito Polycarp Okara Negekaro ekyo kyabaletamo ababwatani uchakira abagambi abalimu abaraiwe chikanisa abo bisabali bobo chenu bali abamenyetamo n'obolema egati yabarayibande kurase ebinyoro abo bachire bunenchire ya muyogo semiwa obuya n'obwaita we ejanjo ekiagera yarorekanire buna ase county yetu ya Nyamira abana bambali bocha chanjo buya asirimia gose percentage tobwategere nsemono na se igo twarora buna abantu mbabwenerete batebi gubuna nkikiagerire gose tumanye nkikiagerire korwa sabanta abaminto abatokobwatira negasi Korengana muno munyagitari uyu tinete echanjo imeye kaunti ya Nyamira sereta Irene Kerubo igo agendere ko bagakorera mwa chichanjo njiro cyakire chinya ejo korengana muno abanenje kurwase kaunti ya Nyamira bagwenete kwene kibunango betabale abana babo eligo tanga amarwire nabigo gotinya obunyamasi ebwakira umwana nere buya abana baito baletwa se chikirine kinyagitari chito chionsi tobwate Nyamira chigo kuruchira mangana chanjo sindane je chikorwe ufuri ndorigo church kendions asinya gitari chitu chionsi cha Nyamira twanyalire to komenta mariogande unabono
typhoid vaccine ikonyora teyo ya mentulero yegenderete kwa na no asinyagitari chitu chionsi chia Nyamira County asa abana babwate mitinyi kianda nechi chinde cha konyora tobwate bune ya PCG iye gutanga burwere bwa TB ndobwate ya polio iye gutanga burwere bwa polio buri bwa wokoreto obarema ndobwate yende ko tanga mariogo muna ya tetanus ayo gokorora na measles iye kurukunga umukururo ndobwate sindani ya bana bakubetwa semitinyi kianda ige sindani ya chengya ya typhoid ekobetwa semitinyi kianda ekobetwa mona sindani ya measles wikabono nigo batebire na okwenana gwe chanjo ime county Nyamira nigo kolinse kiandike 10 ase kolingana munoro batebire nigo bole emerongo kianda igoro yemia ase abananchi kurwa ase county ya Nyamira agendere ko bakuburirwa wesoke bunenjire ya moyo kwenyolera echanjo yiga ebira bakonye kwanekya gokinia ensiriga ya Kenya ntutegetia abantu baite bana gotwara ichitangutangu ngana oborogi ibagerio utikabaira abana nyagitari batiga mangana yuko na gotwara ichitangutangu na mwana warogirwo goseki karo mwana anyoreta mario gaisaine igagukina buya na ndekara akinire buya no nyino gosoma kwayo gokoba buya kara na nyoti chanjo kisaine igakara abantu bachire nyagitari nkonyora bari nga amarwere ngwete ngotangware na ria bana bagukina boronge no na abantu abanene twamana konyora afyengia nensengia ebwate chinguru gakora buya ningana kolengana mona babwatanya biga baikira nasa yiga bagendere ko bagosegeta abanenchi bande kwenyorera echanjo yiga ase bali baramenyete amono bolema bagende ko bakubulia bwebuli bali babwate abantu babanyite no bolema kwene kibunango basoke bali unenchire ya moyo kwenyorera chichanjo jiga eli bamenye amagima una bande. Tunapofanya hamasisho hii kuna kundi hili letu la watu wanaoishi na ulemavu ambao kwa wakati mwingine huwa ni kama wanasaulika wakati mambo kama haya yanafanyika. Naomba wazazi na kila wae yote ambaye iko na mtoto akujie hii chanjo. Iginko ripoti rigetasini kia ubonjete kia Katembe kurugiga ime ya kaunti Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara. Mwancho muligereri roboti uru rwa Polycarp Okara igore chanjo na rogotoikia mwario abwe kionga chinsenye ritukerigaria lero rya Jumaine je ni ngoro kwa runyo toto nyangiri kuranse memenyereri tuwatarana Ruisin Makoli na boy kuranse transmission tuwatarana DJ Atsan gote Kevin Ongeri na tokarangambia mane sengenjo yokoba amo na into chinga kichonse kwekirabo tokaniri onyaraka bo gotora boliryo byo gosokanda gotora boliryo bya Myaga Tembe TV ko kama musi na boy go twale hotkobya Baraka ninjo, ninjo Tembe, ninjo Dorome, ninjo Manana man, ninjo Bangina ninjo. Konya na mbulego tu. Bironje bikumbeo. Na umugusiate bete tekara murumbe geku. Umuntu uri murumbe lirumbo maite mambi ndiryo konya liko salia mangana. Ndirigiya. Igo murumbe nuri utakolengerere tibuya. Ero kona ko karokendo se mugondo kwako na koendo na kome bindagara yao. Usona kuligiri bintu byona kuitebikoe aira bona motekerege kukabyo tigana kuitebikoe ibya to bago tiganga bona tini kugora ngombe ngabono uyo ngano kuitale gorengo korali yaho gendete gokora tekara murumbege ku konye na mbulego tu bironje bikumbe winekeronje abo mugusia tebete igo Baraka ninjo, ninjo Tembe, ninjo Dorome, ninjo Manana man, ninjo
eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorosya chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya segeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuragani gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchuri go musongo eyuerange ne duka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.